Здравствуйте. Судебный пристав Баширова Александра Фадиловна. У нас проходит совместный рейд с сотрудниками ГИБДД. Прошу предоставить документы, я хочу проверить. Долгов нет? Задолженности у вас нет? Можно проверить? Бындай саралар бурыстарын түләүдө кисектерип килеүчеләрдә асыклар өчен бик кирәкле. Хезмәткәрләр кала урамдарында торып водительләрне туктата һәм бурыстарын тикшерә. Халым, кредит, түләнмәгән штрафтары булгандарга кисәтү яһала. Ундайдарга мөлкәтләренә арест салыну ихтималлыгын аңлаталар. Быелгы елдың 3 айында гына ошондай рейдтар һөҗүмтәһендә суд приставтары 35 административ протокол төзегән. Шуларның 16-һы транспорт сараһы менән идара иткән вакытта алган штрафтарын түләмәгән. Штрафтар юл кагыйдәләрен тупас бозучыларга һалына. Я булмаһа автомобиль хуҗалары үз транспорты менән идара итүгә спиртлы исемлек искән кешене ултырткан өчен явапка тарттырыла. Дөйем алганда суд приставтары 1 миллион сумдан ашыу штраф буенча бурыстарды түләтүгә өлгәшкән. С 28 февраля на территории республики стартовала информационная... 28 февральдән республикабыз биләмәләрендә язды бурысһыҙ ҡаршы ал мәғлүмәт кампанияһы старт алды. Ошо сара секторында беҙҙең хеҙмәт юл хәрәкәт хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы менән бергә рейдтарға сыҡтык. Мәғлүмәт кампанияһының маҡсаты бурыслыларҙы асыҡлау һәм уларҙы киҫәтеү, түләү мөмкинлектәрен аңлатыу. 1 мартка кадәр дәвам иткән рейдтарда күп кенә бурыслылар асыкланган һәм был хакта тагы бер тапкыр иҫтәренә төшөрөлгән. Башҡарма производство асылып та бурыс түләүҙән ҡасып йөрөүселәрҙең хоҡуҡтары ласикле. Улар сит илгә сыға алмай. Кредит юллау, ипотека торлаҡ алыу кеүек аҡсаға бәйле операциялар башҡарыу мөмкинлеге юҡ. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.